Chingki nang, itum chingki nang. Chingki akam le lo ke, chingki akam le lo. Chingki akam le lo. Nang chingki akam ke complain nangpu itum ke. Complain lo neli complain si vang lo. Complain si vang lo. Jang, jang, okay, si, si. Solution, solution. Isi samji, nangning chinang ni kala. Nangning chinang ni kala. Ha? Bang thai. Nangning chinang kala. Pi authority lo. Chingki nang, sang thanji bang ke pere. Sang than ke pere. Nang hang lo chong. Hoi, bondho. Nang hang lo chong. Ne hang lo. Tuna tu jina public mun kilo ta. Public mun hang lo. Tuna tuna nang hang lo na. Party mun na. Ante lagi ante lagi. Pilo ante ne chi, ne isi ke chehang mati. Chehang lo tu na na tu pilo. Pilo chehang lo ke. Kopi lagi na. Tuna tarai na. Laso la, laso bang chali. Kaprek kaprek kali. Oh, nang si sang kali. Bylaw lang thai, bylaw lang thai. Ne right dolo. Itum bylaw lang. Chehang ke. Bylaw ko, bylaw ke. Law pi halo selam ke. Order ta paklang dik pila. Cholo, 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 cholo. Order ta paklang dik tha. Nangli ta Karbi Anglong amonit bo, Assam amonit kali bo. Bihar amonit kali bo. Along dak 2 kg per. Nanglitum lang. Kopilo camping ke ban. Oh, tarasan itum dam no. Sang ta than lo ke. Dak dak. Sang ta than lo ke. Than lo. Anke kosonsi, ko-ansi kosonsi. Sang than lo, soni son thom ke. Sang pen kilu. Jokka, ajat kami kilu itu. Kopilo. Opposition ese opposition. Camping ateng kali mane camping ateng. Keji lo. Ha, ha. Non aphi no keji nanglen thulo. Bang ko-an, kopi a-card bang lo? AAY ma mate BPL lo? Chinine, kopi a-card ne. Alo paklang tha. Okay, ho. Labang ke BPL lo bo. BPL lo. Inut along lin pho kelong nangji asang lo bo. Oh, oh, kalang. Bang ko-an apharman lo nangli pini longpon? Bang pho. Bang pho pulote lin pho ke ko-an po? 75. Non aphi longlo, non aphi long. Non aphi no keji. No keji pithulo, anke total ko-an lo longtang ke, sop pen pangrumpet pen? 75 pute. 75 kg. Longvetlo ke di nang. Longvetlo. 75 ke. Public, public people lo sang thani ke. 8 quintal lang to non ko-an kg lo ke tham tham ke. Nang ke dak sel order nang dak rat ave. Pilo? Nang ke dak nang ke sel order ave, ke order nang rat ave. Public. Nang public kali nang dak nang lagi itum tu chingki tu sel order do, ke order itum chingki. Pilo? Nang dak kali. Complain itum mane complain. Complain longle nang ke. Pilo longle ke? Nang rat ave lagi. Pilo rat ke? Nang rat ave. Nang than nang lo, nang rat ave. Nang ne supo mati. Nang ne punu lo cholo. Nang kali rat, pilo rat ave ke? Nang rat ave. Pilo rat ave ke? Dak nang sel order ave. Nang ave, nang ave. Ave thik, la, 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 chingki po, itum chingki na. Chokche la bang ke, chokche. ভয় কৰিছে এতিয়া? Nang hin pen. কিয় charge কৰিছে? Charge po neke. Nang sang nang than ke. Ha? Sang nang than itum chingki po, kal order chingki po. Pilo card holder ke? Nangphan ma authority nangpi ke? Sang than po nangliphan authority ma nangpi ke? Itum dak sel order atum pen, itum sel order pilo authority nangpi, nangpaklang order ni. Holder pen lagi ama complain kora na. Sang than ma lo. Nang ma lo. Pilo? Nang lason kali tiko. Kali nang la. Oi, nang ta public. Nang lason kali. Nang ta public. I as a public. Ne sel order lagi, non ta ne as a member lagi. Are member. Nang ta shareholder kente. Nang pen chingki na. Oi, nang chingki na kente. Kopi nang kita kher. Nang kachibong tong netum ke bang. Solution ason ke bang nephan chingki bang. Solution chingki nang, chingki nang, tai dun chingki nang la. Nang, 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 nang. Lason kali. Lason kali. Karbi Anglong. Karbi Anglong, lens, arun lo, arun lo. Arun pi arun lo. Arun lo, arun lo, arun lo. Nang, nang, chingki, chingki. Arun nangpaklang, order nangpaklang, kotha he. Nang order nangpaklang, o. Laso bang. Pilo nangtum order nangpaklang. Chingki nang, itum chingki nang. Sang, sang, sang order nangpaklang. Lama, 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 lama. Lama, lama. La, Howraghat amonit lo. Howraghat amonit lo. Karbi Anglong amonit lo pula. Karbi Anglong, Karbi Anglong kata lem krong vang un-e lo mante. La pilo ta authority pilo tu. Karbi Anglong amonit lo authority ke. Pilo authority la. Citizenship ke Karbi Anglong. Citizenship ke India lo. India lo ante. India lo. Pilo arul ke. Order nangpi ke. Malo sang order nangpi ke. Malo sang order nangpi ke. Klem pon pusi nanglitum chepahai lo bo. Bang kopi nang chingki nang, itum chingki nang. Howraghat amonit ave. Karbi Anglong amonit ave. Kopilo Karbi Anglong amonit bo. Bang un-e phe. Bang un-e phe. Bang un-e phe. Ante nangli Assam dam un-e. Government along. Nangli Assam dam un-e. Dak shareholder dak. Hala rong dosak alam lahenlo. Kursing Timung ke Phuloni LAMPS along ke alang shareholder ta ave, cardholder ta ave, alang ladak sang kipi along, ala Jamborong Munphak pen chenglok alang dak along along nangkelangdunji alang arat ave. Ladak laso LAMPS kesolai kepachingthur aphan itum Phuloni LAMPS shareholder atum pen ningkan isi along batai si IGM meeting ingnipo hadak si cheparailo, lapen cardholder pen chingkilo, ladak non mate itum LAMPS kepachingthur aphan penang akesung lang, sorkar pen itum kerap chohang ponbom lang, lasi lahai akesung pen kachepajokji aphan itum sorkar pen kerap lang nai lang, lasi lahai amukhai itum dak akesung do-an abangke, itum dak Phuloni LAMPS a-under along do shareholder kedo-an atum pensi chingki chethan pensi itum pachun ponji. Seta lason amo vangve Kursing Timung asonson. Riho, riho. Riho alang Howraghat ke amonit. Ladak LAMPS along under thang arat ave pinpen alang dak atum kalili kelang lang dak lam nangji abangke itum kroi ne, lapen kroi thekthe labangke. Tangte sang ingthan pon-et pusi nanglitum aphan nangkarbok pon laso aphuthak lam plat. Laso sang kangthanthe abangke itum kadokave cardholder, shareholder pen itum chethan tang alam do itum chinilo. Pen labangso alam abangke ke-ongdung alam itum LAMPS chairman do Sar Bidya Sing Rongpi alangli ahin pensi than ponpo. Public people lo sang than ya. At kunte lang tu nang tuan kiki lo ke than than. Nang ke dak shareholder ali nang rat ave. Pilo? Nang ke people lo. Nang ke shareholder ave, cardholder ali nang rat ave. Public. Nang public ali nang dak nangli. Lagi itum tu chingki tu shareholder do, cardholder itum chingki. Pilo? Nang dak kali. Complain itum mane complain. Complain along le nang ke. Pilo along le ke? Nang rat ave lagi. Pilo rat ke? Nang rat ave. Nang than nang lo, nang rat ave nang ke. Nang ne supo mati. Nang ne punu lo cholo. Nang kali rat, pilo rat ave ke? Nang rat ave. Pilo rat ave ke? Dak nang shareholder ave. Nang ave, nang ave. Ave thik, la, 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 chingki po, itum chingki na. Chokche la, chokche. ভয় কৰিছে এতিয়া? Nang ahin pen. কিয় charge কৰিছে? Charge po neke. Nang sang nangthan ke? Ha? Sang nangthan ipo. Chingki po, cardholder pen chingki po. Pilo cardholder ke? Nangphan ma authority nangpi ke? Sang than ipo nangliphan authority ma nangpi ke? Itum dak shareholder atum pen, itum shareholder pilo authority nangpi, nangpaklang order ni. Shareholder pen lagi ama complain kora na. Sang than ma lo. Nang ma lo. Oi. Pilo? Nang lason kali diko. Kali nang la. Oi, nang ta public. Nang lason kali. Nang ta public. As a public. Ne shareholder lagi, non ta ne as a member lagi. Are member. Ne ta shareholder kente. Nang pen chingki na. Oi, nang chingki na kente. Oi, oi. Nang kita kher. Nang kachibong tong netum ke bang. Solution ke bang ni bang chingki bang. Solution chingki bang, chingki nang, tai dong chingki nang la. Nang, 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 nang. Lason kali. Lason kali. Karbi Anglong. Karbi Anglong, LAMPS, arul lo, arul lo. Arul pi arul lo. Arul lo, arul lo, arul lo. Nang, nang, chingki, chingki. Arul nangpaklang lo, order nangpaklang lo, he. Nang order nangpaklang lo. Laso bang. Pilo nangtum order nangpaklang? Chingki nang, itum chingki nang. Sang, sang, sang order nangpaklang. Lama, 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 lama. Lama, lama. La, Howraghat amonit lo. Howraghat amonit lo. Karbi Anglong amonit lo pula. Karbi Anglong, Karbi Anglong, ta LAMPS along vang un-e lo mante. La pilo ta authority pilo tu. Karbi Anglong amonit lo authority ke. Pilo authority la. Citizenship ke Karbi Anglong. Citizenship ke India lo. India lo ante. India lo. Pilo rule ke. Order nangpi ke. Malo sang order nangpi ke. Malo sang order nangpi ke. Claim pon pusi nanglitum chepahai lo bo. Bangko pen itum chingki nang, itum chingki nang. Howraghat amonit ave. Karbi Anglong amonit ave. Kopilo Karbi Anglong amonit bo. Ante nangli Assam dam un-e. Dak shareholder dak. Langding un-e. Alanglitum langding thai, komane langding thai, netum langding un-e netum ke. Athe lason ke ilitum aphan jakong nangpipe. Order ta ave, sang kangthan nangji tho, kopine kangthan nangji tho, lake order masi ave, lasi prapjin pen department atum labangke stop serak nangpo. Lapen department onon helo ne officer pu, nangli ta complain un ke lake. Ese nang ta public pu nangpu nephan. Lake neli along non voice record ado supply officer pu nangli ese public nangli complain un pu. Latum malon chon nang pu abangke. Sang kangthan mal authority kipi latum aphan. Keduk kelak angsan ingthan un-e komal authority kipi latum aphan. Ha? Lasi lake prapjin pen abangke Karbi Anglong tame labangke stop nangji. Netum ke la stop tetik, laso mission chunchetik, netum ke kachesong abang ingtonpelo. Lake pini dak penap konane. Athe keduk kelak sang ilin ajoine, an e-om ajoine si monit atum hajira kachongdat. Si sang kangthandun pen netum kosonlo chechak dinpo. Hiu lapen ining kai monit pu abang ining do nangji. Sang ingthan nangji pu komat latum hangke toi kente. Department atoi te. Lasi labangke prapjin pen stop nangpo. Ape stop te pulo tangte netum angsong si netum ke PIL case pichokpo. Alanglitum mo jail dam damoi. Komane parap ne parap duna. Netum abangke. Lahenlo, alam abangke. Lalo lasi kedamtang apor tame lapuson si chethan ponbomlo je sang nangle dorde det tik pusi. Dorde pute government dolo. Elo allotment ke government si pi-etlo mati. People atum public sang longle de bang nahok pename hala government ave sang ulai pu mati. Government atum sang dorde det pu kosonsi chethan mati. Government ke kepador si government ke dolo kente. Government dorde det pu kosonsi government atum le lake sang dorde pu chini pu mati di. Lasi government an atum chikilo ke. Government along ajar hormu ta kedor hormu dolo. Ki-un-e hormu ta pa-unlo. Nangli kechonghu amonit ta nepjek ta unlo atum ke. Nangji ma le chepatu ta government atum ke nep un. Lason athak lo sang kedorde ta atum pador un. Alam abangke la mati. Lasi alangtum non abangke netum aphansi nangkether thu. Nangmalo pu. Ari neta citizen, Indian citizen, dak Karbi Anglong amonit. Nephan authority nangpi ke. Article 19 along neli aphan authority nangpi. Nang freedom of speech ne nahok ta lam ningje long pu abang authority netum aphan nangpi ke. Komatlo la neliphan nangpi ke. Corruption keklem along kekhangdun pusi alangtum pini ke therak lo kente. Sang kangthan alangtum ke therak lo ke pini ke. Lahenlo ma alangtum authority ke, alangtum malo jakong api ke. Lasi lason abangke ington nangji, lapen prapjin pen nelitum labangke angsong ta pale nangkokpo. Pini nelitum aphan nangkether. Rong aso mane thervek pu lake. Nelitum chinilo, itum aron chinilo, atum aphan nangkether pute rong aso thang chinine atum thervek pu lake. Thervek pu lake. Nelitum komat along karjap ke, rong asor keduk kelak atum sang long enai pen itum pini dak kevang arjap ke, karjap ke. Lasi lason abangke kroikre lapen itum ke chechakche lake. Lake chechakche lake nangtum sang long et nangji, dak Phuloni kalilo Karbi Anglong keduk kelak heme jangre atum kelong nangji asang an kelong et nangpo. Lahelo neli pini pachini, lapen Karbi Anglong Autonomous Council ta labang jongsi action en-e pulo tangte, nelitum ke High Court along ke lake case pinangkokpo. Ari labangso authority atum aphan malo kepi kente. Sang dorde pu komatlo, sang dorde pute nangtum chipunoi. Nangmena atumsi BJP a government, development pik pulo kente. People asang pe papador thekthedet ke. Keduk kelak asang kethan pensi sang kepadori pu konat aron kedok ke. Lahelo lasi lason abangke, nelitum abangke chechakchelo, lasi prapjin pen abangke, labangso action en nangpo lasi sorkar pen ta order pangdaktang dolo lake. Sorkar pen ta order pangdaktang dolo, lapen neli pui abangke lake, Assam government lake chedonde, Indian government chedonde, council na chedonde lake. Alanglitum aphan action en sirak nangpo, lalo neli pachini abangke. Itum chingna, itum chingna. Chingki akam melo, chingki akam melo. Nang complain nangpu itum. Complain lo neli, complain si vanglo. Complain si vanglo. Jang, jang, okay, si, si. Ning samji, nangning chinang ni kala. Nangning chinang ni kala. Bang thai. Nangning chinang kala. Pi authority lo. Chingki nang, sang thanji abang ke pere. Sang than ke pere. Nang hang lo chok. Hoi, bondho. Nang hang lo chok. Ni hang lo. Tuna tu jela public ni mati lo ta. Are ni hang lo ke. Tuna tuna nang hang lo ke na. Party lo ni. Party ni party ni siar kali. Ante lagi ante lagi. Pilo ni isi ke chehang mati. Chehang lo tu na na tu jela. Pilo chehang lo ke. Kopi lagi na. Tuna tarai na. Laso la, anak laso bang. Akap pek pek kali. Oh, nang si jang jang. Kali. Bai lo nang, bai lo nang. Ni right dolo. Itu bai lo nang. Chehang ke. Bai lo ke, bai lo ke. Lo pi halo silam ke. Order lo paklang dik kilang. Cholo, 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 cholo. Order lo paklang dik tha. Chidang ta chidang. Nangli ta Karbi Anglong amonit bo, Assam amonit kali bo. Bihar amonit kali bo. Along dak 2 kg per. Nanglitum lang. Kopilo camping ke ba. Oh, Tarapsar netum dam no. Dam, Tarapsar netum dam no. Sang than lo ke. Dak, dak la. Than lo. Anke kosonsi, ko-ansi laso. Sang than lo, soni son son ke. Nangtum objection sang kilu. Opposition ase, opposition. Camping ating kali mane camping ating. Kok, pute aphrang arni ke la, pine EM kangni nita ne sob shareholder aphan thanpon do. Je, dak shareholder kedo atum an, beneficiary do-an, laso lam along area kepuri atum ansi vang mate dak kene chingvai chingsai do nai. Ta pini latum ke, kevang abang ke, akaprek shareholder kave amonit atumsi nangtengkheng. Kemtap kemtu. Bisi kethek kachikrong pu abang ke, ke complain kepasik abang ke, amo vangve ningje tap abang ke la, APHLC along ke person kedo, Timung, Kursing abang Riho pu da pupun ma. So Riho Timung abangsi bisi cheplanglo. Lasi anta ne, netum abang ke clear pidun pame le he. Je non latum ke sang ingthan lap pu netum aphan koi. Ni. Sang ingthan lap pulo sang kangthan kangthanthe abang ke lapu henlo. Haladak pen ko-an ma jinma non 1000 aphan, beneficiary aphan jongsi hadak pen allotment vanglo pulo tangte, ladak netum linpo, dak sang sor det titi. Sangsor po laso sangsor kevan nang ko-an ma kesor asang ako netum office pothaipo, anke laso po objection ave jak sang ta solile. Kam ke laso anke, aman anke sang line si thappo mati tida. Thappo anke hala asang ko-an ma quantity kelong. Hala beneficiary atum pen hisap po, calculation po, calculate po. Lasi asap supen ke, adhu ke, kene than nangkok titi lapen lo. Sorpi titi son son ke. Di. Lasi laso ke sor aphuthak nangli department sor aphan. Department aphan nungke patai patai lo pi. Thangnat action. Thangnat action ave. Te non kevangjilang apor. Non kevangjilang ta netum ke lasi beneficiary than-etlo mati. Complain pibom ta nangtum aphan sang longle. Kesor po longle ti. Lasi kadokave ta chetang lam ni. Nang adha tangchot bong te halatum nang kecholongle do. Ketangte atum abang ta. Lapusi la sang pen pamilai pensi la-ansi ron nangpo pusi netum beneficiary understanding ahormu dolo lake. Understanding lasi beneficiary pin pin hok la complain abang avele. Pini. Non het jong alanglitum pu ke nangpupon thu do, jongsi sang dorde pusitame department ason nangpadorponji pu. Lasi, laso aphuthak, angsong pen, thangnat, birta longponpe. Longponpe, longponpe. La ako complain pitangpon ta vangve lake. Lasi netum ke laso atengsi kam klem nangkokpo. Ako jongsi bisa se la complain atum, jongsi bisa se pon la complain atum, non latum nangpaparon tha. Laso, chiklo jonthom asang he, latum nangpaparon tha. Jongsi pachetang thek pulote, netum hang pun nangpapuna latum. Tangte non nangkele nangji asang an ke nangle atum ma? Chiklo jon apharman dolang. Chiklo jon apharman nanglelo. Chiklo jon apharman nanglelang. Lasi, laso chiklo angbong si nangleji. Hadak ta la lang ithi do, pini son pen ni pini hadak sang sordet. La. Tangte kedamtang apor sitame lapuson kesort pon dopikpik ma? Kesort ke chethan-elo lasi. Hala kesort along kopilo nanglitum ke manage ke? Ke manage ke netum ke la adhu pen lin dundedet. Monit tongkedet pen linledet titi adhu along ke dordet pon netum ke 5 quintal, 6 quintal, lason chenamsi. Methangsi. Methang chenamsi kene papleng nangkok. Athe latum jongsi latum aphan tangkedet pu latum pen public an chibhong nang, beneficiary ta. Laso ajoine pensi netum kene dukan along nami nampo. La bang ko-an bang thomkep aphan chetangte, ba bang phokep aphan chetangte pulote, dukan along namsi, methang bang, methang, dak lem, i methang lem, tangka, methang tangka, joi kili adhu pen secretary tangka, lason ti pachetang, tang, tang nang. Donation dal. Men, dak ke aphrang obdan hu ke daily donation pi ke baduk aphan ta nakuri re pin pipik pipik banglo. Ta online bang pen ke pi-un-e. Pi-un-e angbong sita na ekdom obostha ave pin atum aphan son. Kisuman khatir apon pinangji pu atum aphan son. Ke adhu pen ke i pocket pen di sang nang pi-unpo kali pulote dak asap ke de hini pulote he. Non son pipe ako kadu de hedi. Ek bag lason ejas nangkok ti donation dopik. Ansi son son sorkari gaonbura atum along ta atum to pai bilo. Binangpo. Mane party bangpo. Anke lahai ke netum ke latum pupo sang adu pulo mati na. Sang dami nangpi nang. Ke sang ne pu sang ke dorde pu thaksi ako sang pithu nangpo thik unpo. Lasi lahai upai besi pinane nanai li churi tangka same suri isi pharo pho ke pinang nang suri isi porjonto an ke donation ta akaprek thon pinang rong to son do. Lasi kejoi o ke kali. Ale ladak tu nangcheplang tap atum si kejoi. Dak keklem nung ke atum si chinilo sungkrung. Lasi lason na atum he joke latum. Alangtum amethang shareholder adim lo, amethang che-complain damdet halatum. Dei. Anle bang. Anle bang dak. Ako la dak shareholder atum aphan an ne pupe. Athe latum ke nangcharju ne kenangsot lo latum ta. Latum ta odhikar do mati. Latum aphan ne hadak chingvai vet ni ple. La riho abang si kroikre mati. Dak an dak office along dak nangpo pudot mati. Dei. Lahenlo alam abang. Hala rong dosak alam abang lahenlo. Kursing Timung ke Phuloni LAMPS along ke alang shareholder ta ave, shareholder ta ave. Alang ladak sang kipi along, ala Jamborong Munphak pen chenglok alang dak along along nangkelangdunji alang arat ave. Ladak laso LAMPS kesolai kepachingthur aphan itum Phuloni LAMPS shareholder atum pen ningkan isi along batai si IGM meeting ingnipo hadak si cheparailo, lapen shareholder pen chingkilo, ladak non mate itum LAMPS kepachingthur aphan penang akesung lang, sorkar pen itum kerap chohang ponbom lang, lasi lahai akesung pen kachepajokji aphan itum sorkar pen kerap lang nai lang, lasi lahai amukha itum dak akesung do-an abang ke, itum dak Phuloni LAMPS a-under along do shareholder kedo-an atum pensi chingki chethan pensi itum pachun ponji. Seta lason amo vangve Kursing Timung asonson. Riho, riho. Riho alang Howraghat ke amonit. Ladak LAMPS along under thang arat ave pinpen alang dak atum kalili kelang lang dak lam nangningje abang ke itum kroi ne, lapen kroi thekthe labang ke. Tangte sang ingthan pon-et pusi nanglitum aphan nangkarbok pon laso aphuthak lam plat. Laso sang kangthan kangthanthe abang ke itum kadokave shareholder, shareholder pen itum chethan tang alam do itum chinilo. Pen labangso alam abang ke, ke-ongdung alam itum LAMPS chairman do, Sir Bidya Sing Rongpi alangli ahin pensi than ponpo. Itum chingki na, itum chingki na. Chingki akam le lo, chingki akam le lo. Nang chingki akam ke complain nangpon itum ke. Complain lo neli complain si vanglo. Complain si vanglo. Jang, jang, okay, si, si. Isi samji, nangning si nangning kala. Nangning si nangning kala. Nangning si nangning kala. Pi authority lo. Chingki na, sang thanji abang ke pere. Sang than ke pere. Hoi, bondho. Ne hanglo. Kuna tu jela public ni mati lo ta. Public ni hanglo. Kuna pernah nang hanglo kina. Ne pilo ne. Party ni party ni siang kali. Ante lagi ante lagi. Pilo ante ne ne isi ke chehang mati. Chehang nur tu na na tu jela. Pilo chehang no ke. Kopi lagi na. Kuna tarat na. Laso la. Laso bang chali. Kaprek kaprek kali. Oh, nang si sang jang. Kali. Bai lo nang sai, bai lo nang sai. Ne ne right dolo. Itum bai lo nang. Chehang ke. Bai lo ke, bai lo ke. Lo pi halo silam ke. Order lo paklang dik kila. Cholo, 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 cholo. Order lo paklang dik tha. Nangli ta Karbi Anglong amonit bo, Assam amonit kali bo, Bihar amonit kali bo. Along dak 2 kg per. Nanglitum lang. Kopilo camping ke ba. Oh, tarasa netum dam no. Dam, Sang ta than lo ke. Dak lak. Sang ta than lo ke. Than det lo. Anke kosonsi, koansi kosonsi. Sang than lo, soni son son ke. Sang pen kilu. Jokka, jokka kilu. Opposition ese opposition. Camping ating kali mane camping ating. Public people lo sang than ke. At kunte lang tu nang tuan kilo ke than than ke. Nang ke dak sel ora nang dak rat ave. Pilo? Nang ke people lo. Nang ke sel ora ave, ke ora nang rat ave. Public. Nang public kali nang dak nang. Lagi itum tu chingki tu sel ora do, ke ora itum chingki. Pilo? Nang dak kali. Complain itum mane complain. Complain along le nang ke. Pilo along le ke? Nang rat ave lagi. Pilo rat ke? Nang rat ave. Nang than nang lo, nang rat ave nang ke. Nang ne supo mati. Nang ne punu lo cholo. Nang kali rat, pilo rat ave ke? Nang rat ave. Pilo rat ave ke? Dak nang sel ora ave. Nang ave, nang ave. Ave thik, la, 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 itum chingki po, itum chingki na. Chokche la bang, chokche. ভয় কৰিছে এতিয়া? Nang ahin pen. কিয় charge কৰিছে? Charge po neke. Nang sang nangthan ke. Ha? Sang nangthan itum chingki po, kal order chingki po. Pilo kal order ke? Nangphan ma authority nangpi ke? Sang than po nangliphan authority ma nangpi ke? Itum dak sel order atum pen, itum sel order pilo authority nangpi, nangpaklang order ni. Order lagi ama complain kora na. Sang than ma lo. Nang ma lo. Pilo? Nang lason kali tiko. Kali nang la. Hoi, nang ta public. Nang lason kali. Nang ta public. As a public. Ne sel order lagi, non ta ne as a member lagi. Are ne ta shareholder kente. Nang pen chingki na. Hoi, nang chingki na kente. Kumi nang kita kher. Nang kachibong tong netum ke bang. Solution ke bang ni bang. Solution ke bang nang, chingki nang, tai dun chingki nang la. Nang, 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 nang. Lason kali. Lason kali. Karbi Anglong. Karbi Anglong, LAMPS, arul lo, arul lo. Arul pi arul lo. Arul lo, arul lo, arul lo. Nang, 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 arul nangpaklang lo, order nangpaklang lo, tha he. Nang order nangpaklang lo. Laso bang. Pilo nangtum order nangpaklang. Chingki nang, itum chingki nang. Sang, sang, sang order nangpaklang. Lama, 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 lama. Lama la. Ani la Howraghat amonit lo. Howraghat amonit Karbi Anglong amonit lo la. Karbi Anglong, Karbi Anglong ta kalem krong vang un-e lo mante. La bilo ta authority bilo tu. Karbi Anglong amonit lo authority ke. Bilo authority la. Citizenship ke Karbi Anglong. Citizenship ke India lo. India lo ante. India lo. Bilo rule ke. Order nangpi ke. Malo sang order nangpi ke. Malo sang order nangpi ke. Klemon pusi nanglitum chepahai lo bo ta, ha? Kopilo Karbi Anglong amonit bo. Shareholder, AY. AY ko-an lo kelong nangke? Kelong nangke 35 kg. Oh, anke non ke 3 kg thanpet, 32 kg vel. Non pini ta thanpet lo bo? Pini ke longle la. Longle la. Kedamtang apor ta mesonsi thanbom le. Ahut pen ke ako nangthandunpetpo 30 vet ta do. La-an an dun tum de. La-an lo de. La-an vet lo pupo, la-an vet titi lo de. Het nangpaklang re.